la luna. Esta es la parte de la Rambla donde está el club de golf. Entre las dos bicis tenemos, ¿cuánta plata, Roger? $3.000, señores. $3.000 entre esta bici que ven acá y esta. O sea, un auto. Estamos andando en un auto, pero la bicicleta. Y esta es tu casa.